work this year. Le nto engasebenzi this year. Next year kusho ukuthi ufuna ukuthinta thinta. There are things you have to touch. Some things have to change. Kule strategy nalama resolutions akho. Because now wabekile ngizoya ejimini. Where? Uye kangaki ejimini? Ngizodla health, udle kangaki health? Shintsha lento kuyakwehlula ukudla health. Buka indlela enye. Ngiyangizwa mos. Buka indlela e-right ozoyisebenzisa to fix these things that i-gym engakhona ukuzifixa ngoba uyehluleka kuya kuphi. Ngiyangizwa kodwa. Uzibambele nje fasting ya 40 days and 40 nights. Ah ngiyakutshela sihlasela amafutha lezi. Sihlasela ukugula, sihlasela amafutha, sihlasela izinkinga. Lapho usuke ushaya inyoni ezula ko 8 ngetshela i1. Uwe nje ubamba ukudla, waphela amen esontweni. Sikhulume ngefasting bathi hey. Uhlula igym, uhlula umthandazo, uhlula ifasting, uhlula ukunikela, uhlula. May God help you. Someone say, Lord Jesus, help me this season. Oh. It is the faith that keeps you consistent when pressure arises. Pressure will come. I'm telling you. Yabona ke makunento engithandazela kakhulu ukuthi makuvela ipressure ungaphelelwa amandla. Unoze kwabafunda ivesi la ngamhleka balifunda. Alifunda li Proverbs bathi mawuphelelwa amandla ngesikhathi senhlupheko. Kusho ukuthi kwasekuqaleni bongenawo amandla. Ngasho wathi hayi zizomkhalela naye. Lama verse amnandi mawashumayela. Khona sibe sishaya amandla baba aphele wonke. Yes. Ukuthandaza, ukuzila, ukufunda iBhayibheli, uvele nje ukakeke uthule. Yes. IBhayibheli lithi uJesu waya eGetsemane. Wafike nje wahlala ayothandaza. Kodwa sizwanga okuningi akuthandaza. Sizwa nje ukuthi bekaphinda amagama ayi-1. Umuntu owaziwayo ukuthi yena uyinzalo usizukulwane sabo David, uDavid wabhala amahubo, kodwa uJesu ngelanga lokubethelwa kwakhe waphela namagama. Wathi ngiyacela nje net lendebe. Ufana nje wenze njani? Uyendlulisa. Kwathiwa cha. Uyazi bazalwane mama buza kanjani? uNkulunkulu angathi cha bathi uthulile. You see, uNkulunkulu angazathi no, bazalwane bathi uthulile uNkulunkulu umfundisi. Uthe no. Because every time we pray we expect God to say yes. Sometimes we will say no. Yeah. Sometimes that's not yet. Hayi manje. Not. Okwakho kona kodwa not yet. Not now. Not yet. Not yet. Not yet. Okwamanje there's something else I have to give you first. I have to train you here first. Umuntu athi uNkulunkulu uthulile akathuli uthe not yet. Wangamemukela u not yet wena. Ngoba ufuna uyes. Hayi babo. Sorry. Shuthi sorry. Shuthi ayikho phela into esingakusiza ngayo. So pressure will increase. Noma uyafuna noma awufuni pressure will. Yebo baba futhi kulo December ayikho pressure idlule ya December. Abazalwane abaningi bafuna ukubuya enkosini. Abanye bafuna ukuyeka enkosini, abanye bafuna ukuzinikela, abanye bafuna ukuyeka lento, abanye bafuna ukuba abantwana abaqotho, abanye bafuna ukuba abantwana babe i-pressure ya December. Abanye bafuna ukuvela emasontweni, abanye bafuna ukuhamba emasontweni, abanye baplana ukuya kwamanye amasonto. I-pressure ya December, i-pressure ya December. Abanye sibafuna ukukhuluma ngama-tongues onyaka wonke. Tongues thina lebe siwa-distributor day by day in prayer. Bona sebafuna ukuwakhipha manje. Gamba ngungumbamba ngangangamba. Yini yangangamba. Amen phela. Uyazi ukuthi inkinga yini? Unyaka. Ufuna ukuwakhipha manje. I-pressure December ngiyayazi. Nginitshelile uma kuqala unyaka ngathi December ngiyobe nisifakele pressure nangidleka. Ngathi hayi uyadlala lo mfana wamagwegwe lona. Lento ayikhuluma ayikho. Nenzani manje? Ni under pressure. Omunye ufuna ukubamba ifasting ya 30 days na 21 days kodwa ngoba umzimba wajwayele uthi nakathi ubamba day number 1 lapho ngo 12 o'clock makathi ubheka so ubheka iklabishi alibona ngathi inyama yenkomo. Seka under pressure. Semsebenzini uphethe ipanela lapho unozipho ifitha abona isipanela ngathi inyama ngiyayidla manje le. I'm telling under pressure. Under pressure thina solo qala unyaka. Sithe singena sangena ngayo fasting every week. Siyazi ukuthi Wednesday, Thursday, Friday, Sunday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday. Nawufika wena December, ungitshela ukuthi angithathe December wonke. Mina nginandaba noma ubeka ukudla kwaChristmas la. Mangifastile ngifastile. Hayi wena ngeke. Ngeke isithuthu. Yasibona lesi esivele office sideliver, so sikwenza uhambe uyopheka. Umuntu ufastile, abantu ba-order ama-KFC. Umuntu ufastile, umuntu sokuqala uyopheka ngoba sowubona nothing is too to see, sokuqala uyadla. Pressure will arise and pressure will increase. There will always be pressure in your life. When you are a Christian, you will always be under pressure. You will see people getting married around you and you will be under pressure. December balobola abantu ngapha, bashada abanye ngapha, balobola abantu, ungagcina ukushada nesigebengu ngoba you are now under, telling you, ungagcina ukushada nesigebengu kanti siyokuhlupha. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uhlushwe umuntu somzalela abantwana, so ukuthi nangimshiya abantwana ngeke babe nobaba, kodwa isigebengu lesi siyangishaya, phinda ngihlale, phinda ngihambe. Pressure. What pressure? Ufuna imali esheshayo ngoDisemba, so ubanje ugangile. Ngithandaza somfundisi, mina bengingagangi per se, benginga lento bengizoyikhokhela, bengizo manje ufika njani emnyango? Ufika njani? Ngithi bozoyikhokhela phela manje emnyango ufuna, ngoba ama security akekho phakathi, ama security akulinde mase uphuma kuphi? Emnyango. Uyifaka njani phasi eskip uzoyikhokhela ibasket ikhona? Unani? Une pressure, under pressure. This faith to function helps you when you are under pressure. Number two, effective when resources decrease. Ngiyanazi ke nina, niyazi le ndawo le nazi uJehova uyabonelela endabeni kaSomandla, uyabonelela. There is a time where resources decrease. Wazi ukuthi uyabona, mina nginabantu mina abazosima nami, bangabi khona. Yabona, kunabantu abazosithatha izitulo bazimikise ezulu, bangabi khona. Funa sala kuba nguwe-ke manje nobafu, nithatha iy'tulo uzilayishe, ukhohlwe ukuthi umfundisi. Mina nginabantu abaklina iy'tulo lasontweni, funa wena uphathe indwangu, abasekho, abazofika abantu, bazofika seniqedile noma seni-halfway. When resources decreases, that's when the faith to function kicks in. Faith to function. Base kuthiwa endlini akunakudla, funa wena mama uplanise manje, kune-rice yodwa, i-rice uyibuka so uthi ngizokupheka wena, noma uyafuna noma ufuna, awungithengele istock lapha upenny, thatha istock or upenny, fake emanzini, fake phezu kwe-rice, ayiyahamba, iyahamba, ayuhambi nokuhamba, iyahamba ene-stock noma enopeni, iyahamba ebambele. Basho umnyakhala, "Hey mfundisi, anginamafutha endlini." Ngathi mina, awuyazi curry rice? Awuyazi curry rice? Pheka le rice, thathe le nama-veg, ufake le nto lapha phakathi, thathe le nto, ufake lapha phakathi, nangabe une-spice fake lapha phakathi, amafutha awuthola phambili, le nto ihlangane khona lapha, le nto ihlangane khona. Awuyazi biryani? Yebo, biryani, faka lezi zinto endaweni eyodwa khona la, uphakela umshibo uhlangane nepapa ne-rice, ubeka la, uthi fo, bathi omnye nginempuphu, phinde ngine-rice, nesikhule ngapapa rice, uthi rice lapha uyipheke, ithi mase ngathi seyavuthwa manje, faka amanzi akho, thatha impuphu, va phezulu, hlanganisa, kube ipapa rice, kube ipapa. Buka, uyabathi angihlupheki, omunye upheka ipapa eliyi-one ngapha, i-rice engakuncane, lento kuncane ngapha, kuyadliwa baba, kuya omunye uthi ha, wena uyayazi ha, ngokuze wathi ha, uyasho ukuthi nomfundisi uyayazi, ngiyayazi, ngiyayazi. Thina sikhulela khona nemuva yethu uyayithenga, ungakhulumi umuntu ekhaya, uyithenga nje ngoba khona la kuphela khona izinto kudingeka imuva, iyangichaza ke imuva yethu. Yabona imuva uthi uyishaya ibe manzi ithi, kodwa uma uchubeka iphinde ithi eda manzi. Hayi, I'm telling you, 3 days isisu solo singaka, 3 days ihleli khona three. Hey, nina niyazi inhlupheko. When resources aphela, this is when the faith comes in. This faith kicks in when kunama resources angasekho. Mina angikwazi, thina sikhule sitshela ukuthi kudla kwamakhelwane ngabe usulokuthanda, ungabahluphi futhi abantu, bazi ube isidina, ubanga isicefe kubantu ofuna nokudla, nani nani. Omunye yazi kwenye indawo ekhela khona, ba omunye uzocela i-green pepper, ngathi wena ulambile, wena uyadlala, khona umuntu ocela i-green pepper. I-green pepper, yazi nani noma ngiyithengile nami ngizishayela izandla ngithi ngithenga i-green pepper. Angikhulumi ngokuthenga nayo abathi ama-robot, e-yellow, e-red, bese ine-green. Ho, ye wena, so yena athi ufuna i-green pepper, ngathi lo akahlupheka kamba, hayi, buye buyele emva wena. Hawu, sidle sinjalo ishebo, sidle singena green pepper, ufuna i-green pepper kini. Abanye-ke banjani? Umuntu uyocela ngapha, ucela i-green pepper ngapha, seyocela umlenze noma i-wings. Cela nje nama-wings kuphela, ngibonile nihlaba inkukhu, ngicela lama-wings. Hawu, uyadlala, cela amahotwana, ama-wings anenyama, cela amahotwana. Oh, amahotwana siyakunika, kodwa ama-wings cha. When resources decrease, nakokunye, this faith works powerfully when opposition intensify. When opposition intensify, they will oppose you, they will. Angifuni ukuqamba mama, they will. 1995, ANC Thembalethu. 1995, ANC Thembalethu. 1995, 2001, Amandla Comrade. 2025, baphuma nini labantu? They will oppose you. Ngisho abantu abathe, "I will die here," they will die somewhere else. Nabathi, "Mina mfundisi, mina ngiyofa la ufa khona," bayofela kwenye indawo. Futhi mabasho, ungabaphikisi, bashayela izandla. Makufika ukufa, Charles, ukuthi namanje noma ungaqhuma isitulo ngapha ukuthi bhu, ngabona abantu nethi isitulo sithi bhu, ngabona abantu, kodwa bathe ngiyofa. Umuntu akhumbule, ye phela ngilona isosha, akazivikela akayena umuntu yena na. They will oppose you. Opposition will always come. Ngiyangizwa mos? Opposition doesn't come because you're doing something bad. Opposition comes in most cases because you're doing something good. Mawenza into enhle, bayaku-oppose abantu. Ah, ngikutshela iqiniso, geza phela uzobona. Abanye abakwazi leyovela ngoba bageza, but uma ugeza, unuka kahle, ugqoka kahle, uzoyibona opposition. Bake nje abantu bakuzondele ukuthi umuhle, uyageza. Yeah, bakuzondele leyo nto ukuthi nje umuhle, wenza njani khona ke. Abawesi banyanyiswa ukuthi awuqele next kibo. Umuntu ezekhwathisa ukuthi angiceli anything from lapha, solo nje bona bafika, abakake bananisa, akuhlushekwa lapha, baze babiza abantwana, nidlani lapha kulo mzi loyo, noma ngaze uthi niyazenzisa nje, ngenzeka niyalamba. Uma lo muntu ubuza, ubuzani? Ubuza ukuthi siyahluphekana. Some people banyanyiswa ukuthi awuceli kibo. That is why they attack you. Opposition will always come. Watch this now. It will always intensify. Opposition will always intensify. Kwakumalula uma basamzonda nje uJoseph, yabona, masibamfaka emgodini. That is when opposition intensifies. Opposition will intensify. Prepare yourself for those days. Mina noma under pressure, ngiyaprofeta under pressure. Yazi ukuthi ngilungisela ini? Ngilungisela ukuthi noma ngathathwa iBoko Haram, bangathi bangithathe nje, ngiprofeta, ngithi wena uzobulawa inhlavu yesotsha egama layo bani, ibhule isibhamu esiyokudubula ileft, ilanga bokudubula ngalo ileft. Wena unomfazi, umfazi wakho uyakuchithela, ngilamotweni, siyasho prophecy under pressure. Train yourself to work under pressure so that even if people kidnap you, bathi, No, kahleni ngane zakwethu, manini, ningangikidnap mina, anginamali." Umuntu odla imali yenu kule team nangu. Ngiyakhumbula i-4000 wayithatha nini? Hawu, uyasikabanisa. Ngithi okay, i-password yefoni yakho 999, wazalwa la nala, inyanga la, unengane nosibani, ufihle uzibani, uhlala endlini eso. Mina lapha ngeke bahlala bangangikhululi. Hamba mfundisi, asesidile nalo. When you are train yourself now. Abanye bengingitshela kulula kuso, yabona kumnandi njani manje. When you are under pressure, that's when your gift must work. This is the faith to function ke now. Isebenza when you are under pressure. Ube uDaniel beyangenayo pressure, ne faith yokufunction under pressure, ukanti ingilosi beyothunyelwa lapha emabhubesini. IBhayibheli kwathi nakafaka amabhubesi, ingilosi yaseyivele ingaphakathi. Why? Bekane-faith yokusebenza under pressure. While they were in Babylon, they were good in Babylon. They were smart in Babylon. They were wise while they were in Babylon. Kwathiwa lo muntu akamele adliwe amabhubesi, akabe igovernor. We must have the faith to work under pressure. Nina ninayo nefaith yokusebenza ngase all night prayer. Mina ngiyifuna under pressure. Noma singahamba nayo mall, mina kuwumuntu ngimthandaza same time. Basabiza ama-paramedics kuthi uyi-atheist noma kayona i-atheist, I say, "In the name of Jesus Christ, you infirmity, leave." Bese ngima kancane, ngiyambheka, uyakhona ubani igama lakho? Uyakhona? Oh, awukholwa thani Nkosi Jesu, nansi impilo yami, ngiyibeke esandleni, ngimthathisa Jesu angaze afele emanyaleni. Under pressure, under umuntu uyawa la, bathi ufunani? Ngifuna isinkwa. Hayibo, ungakasidli lesi, awusindiswe kuqala. Ngicela amahewu, ungakaphuza amahewu, besikele usindiswe. Usindisiwe na? Siqale sikuthandazela kuqala, sikunika uJesu, ngoba uyophinda uwe futhi amahewu ngesibe nawo, kodwa uJesu uyohleza nawo under. Yes, God. This is what we call pressure proof grace. Pressure proof grace. Stress cannot break you when you have the faith to function. Stress cannot break you, but stress will reveal you. Stress will reveal you. Yes, Jesus used this when he was in facing scarcity, when he was healing multitudes, that he called them and he used this word to heal them all, right? And then kunemibuzo kumele uyiphendule abantu. Niyalazi abanye benanibuzwa, niyakwata. The faith to function helps you when you are under pressure and people are asking you questions you have to answer now. Ayikho lento ukuthi ngiyabuya next week. The faith to function ikusiza lapho. So somsebenzi nje, abantu bayakubuza. Ngike ngabuza abanye eWitbank, ngabuza lamagama ukuthi if the truth sets you free, why is it that a criminal has said the truth but ended up in bars? Ah, namanje nawe uyakwazi yasivela. If truth sets you why is it awuyejele phela, uyobatshela leyo nto uthi truth will set you? Khona omunye ozophamisa isandla athi ngakhuluma iqiniso, ngavalelwa. Ngiliphi ke leqiniso othi liyasikhulula wena? If you don't know the dimensions of truth, the consequences of truth, the conditions of truth and the creative forces of truth, now ufika la, nawe uzophika ukuthi ish, asengiyobuza umfundisi. Baba, uyazi kunemibuzo lana, angazi ukuthi ungakhona yini ukungisiza la. If the Bible says feed your enemies, give them water to drink, give them food when they are hungry, Shelter if they need shelter, do you mean to tell me that a person can rape my entire family, stab them to death, after that burn the house, then I meet them on the street, I am supposed to buy them KFC and give them water to drink? If you don't understand what we call genuine forgiveness, love, safety and protection plus justice, you will say izwi eli-one kanti livala konke. Kane lana kwakukhulunywa ngento ezipersonal, mabakuhlebile laba bakuhlasele, lokhu okupersonal yabo, lokho okuncane okufaka into e-internal. Hayi ukuthi umuntu ungathi ungene ngesibhamu la, sithi ngegama lika Jesu, uyalifuna yini isinkwa, sikunikeze, uzoba namandla okusibamba inkunzi. The Bible, uNkulunkulu oweza namasosha, uNkulunkulu weza ne-justice system. Uyabona, sengikuvula amehlo kamanje. So alisho iBhayibheli ukuthi sondle umuntu ozoganga kakho, umnikeze ukudla, uthi hayi, uzoba right. Ngokumnikeza ukudla ngeke abe right lo muntu lo. Unendawo yakhe labamphakela khona ngehour, afake amawolintshi, abanye solo balahlekile. Unendawo yakhe, bafaka orange, akaye khona. Niyangizwe mos? Bawumnikeza ukudla lapho. Niyangizwe mos? Yebo, unendawo ya. Ungathathi forgiveness bese ususa ijustice, ufake forgiveness. Kunesikhala se forgiveness. Yeah, yo. Omunye uGeneral Mkhwanazi ukhuluma namagama nami ngawathanda, athi kungumsebenzi wethu nowaNkulunkulu ukuthi aqolele abantu. Thina ezamaphoyisa kungumsebenzi wethu ukuthi sibathumele kuye, uyobaqolela ezulwini. If they fire back at us, ngeke sithi ngegama likaJesu, we fire back. Kungumsebenzi wethu kubasondeze nobani noJehova ukuthi enze njani. Kunabantu engibathandayo la South Africa, bantu abayi-understandayo indlela yokuvikela isive. We must be able to protect our community. Ngiyanivula ke manje because ngakubuza eminye imibuzo mina, funa ulazi iBhayibheli at a deeper level. Ngintshele ngathi ungalifundi ngendlala, lifunde deeper so that you will function. Khona abantu esingesikhona ukubashumayela ngoba sazi amavesi okuvula umnyango womsebenzi kuphela, asiwazi amavesi avula ingqondo yakho. Funa ufuna amavesi avula ingqondo, akwenza ucabange bese uyajula. Nangabe noma ufunda ngomahubo, nawufunda i-Amplified, bese kufakwa amanye amavesi la. Nangabe ufunda le Bhayibheli lakudala lapha enzansi, lapha kunenaka bathi ma-correlating verses. Lawo mavesi lawo wafunde in connection of that other verses, other Bible version aba nabo B, abe nabo G. Labo B nabo G banamavesi lapha phansi. Abawafunda lamavesi lawo azokuvula ini. Kumcoka ke lokho. Faith to function, faith to. So in this season of exploits, we are not only revealing miracles, but the faith esiyidingayo must become, this faith must become your spiritual operation system. Yabona, ngikufundisa kona, kufanele ngisebenze nangaphakathi kwakho, usebenze ngefaith ephendulayo. Now, you see, Christianity is not cowardice. Kusho ukuthi ma kuthiwa ungumzalwana, kusho ukuthi uyiba isithuphethu or ube yisilima. Every time you have entered or every day kwangena esonweni, uyabona, nomfundisi ongivula ingqondo. Abanye bafundisi bebangitshela ukuthi angilale, lo uyangivula lo, because Jesu bekaphendula, umpostoli Paula bekaphendula, Petro bekaphendula, kodwa bathi wena ungenzi njani? Bathi uya disrespect uma uphendula. Bantu bayakubuza usaphendula. UNkulunkulu uyayivumela na i-gay marriage? No, awayivumeli. Marriage according to God is between men and women, that's it. Ngakhuluma nomunye owombaqambili, no, angazi suba bizothi bayini, ungishina him wa at the same board, wangibuza wathi, mfundisi," wathi, "mina ngiye ezulwini." Ngathi, "Mangabe lakho ugogo wakho uzawuya, kodwa lela Jehova wena uyi." Ngase ngithi kuye, "Neyi kuzo zonke izinto obongakuzenze emhlabeni, ngizwa musa ukholelwe kuzo, wena ukholelwe ukuthi uyintombazana, ungumfana. Bongakholelwa ukuthi uyibillionaire, ube ibillionaire. Bongakholelwa ukuthi you are a great speaker, ube shothi ingqondo iyasebenza." Nethi wena uyithethe wayi-applya entweni engeke ikusize nganext. Kuza konesi, 1 if not 3 out of 10 of these people are sick. 3 out of 10, they are sick. STIs, STDs, babulawa izifo ezingalapheki. 3. If lento approve uJehova, why bagule kangaka? If uJehova uyayifuna, why bagule ka? I know basithinta lezi vele. Mina lami liqondile, baba. Ngifunda iBhayibheli mina. Elami linjani? Hayi, noma uyangizonda noma wenzani, elami linjani? Bakhona abanye abafundisi abangabashadisa abamadoda ababili. Mina ubalandela, khohlwa, khohlwa. Noma afika na 10 billion, khohlwa, yoshadiswa abanye, ube Man United. Hayi, la ngiyangizwa baxhakaza bethu le ngibela kule operation system yakho, ubabonisa abantu. Abanye badinga ukuboniswa bese bayibona lento. If it was all right ukuphuza ube isidakwa, bekungeke ku Galatians chapter number 5 kuthiwe imisebenzi yenyama is drunkenness. Belingeke iBhayibheli lisho kanjani, but wena ngeke ukuvumele ngoba namanje ihleli manje isavani sendlini. Mawubuyela uyothi ka ayistrophe ezinyana, wehlise lo phuphu nalonyaka sishile, lonyaka funa ngehlise, ngeke uvume. Basithi uNkulunkulu akahlanganiswa namadlozi, wena ngeke uvume ngoba namanje imbuzi ilungele iba wathi me ngiyihlaba, iba me me yakhala, yazi yahlatshwa, nilungisela ukuyihlaba namanje. These are things I want you to be in your system. Kunezinto engasaziphenduli mina, nengakhulumi ngazo. Mfundisi, singawenza umsebenzi wokugeza umuzi? Nugeza ungcoliso ubani? Ngoba uyashanela umuzi, imvula lokhu ina kangaka, yawugeza umuzi wakini? Wena ufuna ukuyawugeza, ugeza njani umuzi? Ngoba phela igceke liyaqendwa bese liphinde liyashanela, wena ufuna ukuyawugeza. Sigeza umuntu, ugeza njani umuzi? Kwambuza ngingasakuphenduli lokho, ngivele ngithi ugezeni, wenze njani? IBhayibheli kwathi neRevelation lithi amawubanda. Mawushisa ungabini. So umuntu makeza kimabandla ngimnikeza naye imoshali yakhe. Ngize ngimkhombe nesonto lo mfundisi oyompeyita. Likho ivesi elithi bazalwane bapeyite. Alikho nelilodwa kodwa kukhona abanye basesontweni kodwa bayapeyita. These are things it should be in your system, faith to function. Uyothi banabantu bathi ezulwini sebaphelela abantu kodwa bona basashumayela. Bagogoda every door. Gogo, gogo, yini niphethe? Siphethe izwi lesikhathi, baphethe nezincwadana zabo. Bathi ezulwini baba 144,000 sebaphelele. Nina ngiyaphi manje mina? Bathi izulu lakho lamhlabeni. UJesu manje why ahamba? Why ahamba? IBhayibheli shothi lina lithi umhlaba uze nabelo zakhe, izulu lisihlalo sakhe. Shothi laba bhale iBhayibheli benze njani? Balahlekile. These are things you should, if the faith to function you don't have. Now udibana nabantu yobalanda for the crossover, they will ask you these questions, ngeke uphendule. Ngeke ukhona kwenza njani? Have answers. Azathi uMpostoli Paul ekhuluma noTimothy, zilungiselele ukuthi mawubuzwa ukhona ukuphendula. Prepare yourself so that when they ask you, you are able to answer. Not to fight, but to answer. Nehemiah lesifundiswa lithi, I shot back and said, my God will make sure that I succeed. You must answer people even when they say negative stuff, negative words, bakhe izinto ezingumqabo ziyakuvala. Ukhona ukuphendula ukuthi mina kodwa la noma ningavala uThixo uzovula. Yes. Noma ningagiba kodwa mina ngihlume njengembele. Those are answers of Christians. That's what we do. As up to umhlaba recession, now recession. Hayi phela hey recession umhlaba. A Christian will never go to recession. uNkulunkulu uhlubelo kabaphumelelisa baphakamisa in the middle of a drought. uNkulunkulu banikeza ukudla. Kwathi kumnyama in all parts of Egypt, kwakukhanya eGoshen. EGoshen kwakukhanya kungenayiqoqo. Why? Kwakunabantwana baNkulunkulu bahlala khona. We are always protected in every situation in the name of Jesus. In the name of Jesus. uNkulunkulu emuhle njalo akakunikeza amandla okuzimela kulo December. Walala uyaqaba. Walala cross over ugaba isiphandle. Usoloko usifihla ngejazi. Prayer shawl so walala. Wakakhona ukukhuluma nje siphandle. Sesh. Fake la or ifake la. Ngoba ulele. Ngoba wenze njani? Ulele. Thina savuka baba. Yinja ebanjwa ngentambo. Bese kuthi iBhayibheli qaphelani izinja. Ningafani nenja. Kodwa noba kufasa ngentambo. Bhadale 8000 for intambo ayithenga 450 yena. Bhadale 8000 ayifaka amafinda awu7 athi uyabona le iyokuvikela noma kodwa amaphara makavele ebusuku ubaleka nentambo kusinda subaleka ngaze bakubambe ngayo le ntambo la ekhanda dabula le nto, it's not working for you. Ngeke ugade intambo, ngeke ugade yini na isonto, ngeke ugade isesha, ngeke ugade into uJehova uvikela umuntu. Muntu Jesu. Jesus. Yena uyama nomuntu, uyama nomuntu, uyama nomuntu, uyama no Sebenze emakhaya. Say this word with me. Nkosi Jesu, I receive faith to function this season. Nkosi Jesu, I receive grace to function this season. Lord Jesus, I receive the anointing to function this season. I will function.